¿Quieres saber a dónde me encontré a este dulce animalito? Entonces quédate aquí para que yo te cuente. Es un lugar muy accesible para toda la familia. Encontrarás una variedad de animales, flores y diferentes paisajes. Hay diferentes opciones para toda la familia, desde caminos cortos a senderismo más avanzado. Sea lo que hagan, estoy segura que tus hijos amarán este lugar. Definitivamente este es un lugar hermoso donde se respira aire fresco. Por un lado puedes ver un lago de agua salada, por el otro se ven montañas y las nubes estaban hermosas. ¿Sabes a dónde estoy? Estoy en Antelope Island.